Merhaba arkadaşlar, ben İlker Mete Özkan. Hepiniz Red Bull'dan ikinci bölüme hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bakın en son Yeşil Tepeleri bitirdim. Evet, bugün ormanın derinliklerini bitireceğim. Evet, hazırsanız başlıyorum. Evet, bakın ilk seviyem bu, gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi hemen geçtim bu seviyeyi. Allah be. Evet, gördüğünüz gibi bunu da geçtim. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi bunu da geçtim.
Evet, gördüğünüz gibi bunu da geçmiş durumdayım. Evet, gördüğünüz gibi çalıştırdığımız testere ninja domuzları haklıdı ve diye ses çıkardı. Evet, gördüğünüz gibi bunu da geçtim. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Evet, önemli bir şey var mı diye baktım da öyle arkadaşlar. Umarım. Evet, bir başarı kilidi daha açtım gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çok değişik bir yerdeyim ve ucuz kurtuldum.
Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de geçtim ve şu anki boss seviye, yani ikinci boss seviyeme gelmiş durumdayım. Evet, son anda kurtuldum diyecektim ve yenildim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunu da hallettim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci düşmanımı da halletmiş durumdayım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tanıdım. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Baran Pro Player kanalına da abone olursanız sevinirim. Videolarımı like atmayı, yani bir de beğenmeyi unutmayın. Evet, 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.